Ya, tissage, ya. Penaos, mat 'vefe memestra kaozeal diwar-benn ar mouniz peogwir bon 'vez an dud o klask gounit o vuhez dre artizanat, labour-douar hag all hag all, ar c'hoñvers. Met penaos ar mouniz penaos a zo la roupie népalaise hag mat eo gouzout à peu près dre vras pet roupi ho peus gant un euro ho peus 127. Setu gant 10 euro e c'heller kaout dre vras 1300 kuchemant quoi. Hag bet ha perukenner on quoi, evit tro va blev hag a gouste 400 roupiz tro va blev. 400 roupiz an dra à peu près 3 euros. De Kereger. Hag amañ zo batan e-pad labourat ar pri quoi, ober podoù. Hag e lakae ar rod da dreiñ gant un tamm bazh. Setu ar podoù sec'hañ. Podoù atav quoi, poac'het anezho ar forn evit poac'h anezho ya. Ar forn 'vez gwelet e Fouzhal. Jean-Louis, ar boderez. Penaos? Ar boderez. Ya, boderez, ya. E-kichen da zi. Amañ a zo dilhad, non, n'eo ket dilhad, non, tapis. Artisanat. Ober an kalz komerz keñver an dilhad hag penaos ya ober dilhajoù mariat. Amañ ez eus braouikoù. Braouikoù forzh pegement. Ya, Maskloù ivez, ya, maskloù. E poent zo bet patriz ez bet muioc'h a douristed evit bremañ ivez e Bro-Nepal. On ez zo ya da sul goude ma eus bet droad da vont, setu eo ket re a douristed, met petre e poent zo ez bet muioc'h kwa, setu bon perak ez eus a draoù. Ha pezh a zo plijus da an dra zo traoù hag a zo kinniget patre 'barzh an temploù traoù-se. Ha pezh a zo ruz eo, me zo un tamm livaj a vez graet mesket gant penaos douar. Anvet 'vez le tika. Hag ur seurt poultr eo, met an traoù-se a vez gwerzhet just dirak pa 'z ez 'barzh un templ. Ur seurt koñvers a zo evit gounit mouniz evit penaos an temploù hag evit ar re zo oc'h ober war-dro. Setu gwerzhet 'vez leun a draoù evit gounit mouniz un tammig evit an templ. Hag an tika ur simbol a zo evit kaout la paix. Evit da sikouret quoi, comme prezidant voyage. Merci. Evit kaout peoc'h en da vuhez hag penaos... voilà. Digemer an dud ivez, non? Ya, pa vez goude-se vo gwelet pa mamm digemeret barzh un ti, ar wech an dra gentañ 'vez graet eo lakaat un tika war an penn. Bon, dra zo un dra bennak brav, met bon, ket just ken lec'h. Ur Bouddha bennak. Amañ eo penaos an traoù evit le bouddhisme, les mandala, mandala, setu. Amañ eo evit sikour ar spered da vont uheloc'h c'hoazh pa vec'h o pediñ. Ya, un arzour, memestra les mandalas zo spesial evit l'hindouisme hag lod a labour start evit dont da vezañ gouest d'ober anezho hag evidomp eo diaes kompren tout met bon displegañ a reomp o deus graet deomp ez eus pevar antre bon hag un doare da welet ar vuhez gant kaoz goude-se gant an hindouism quoi. Hag un doare spesial evit ober, n'eo ket paper, n'eo ket danvez, met labourat a reont war ur seurt danvez evit lakaat anezhañ da zont giz paper hag penaos 'vez gwerzhet an traoù quoi. An douristed hag bon, ar familhoù ivez evel-just. Hag un displegadur hon eus bet e galleg. Mat eo. Oula. Oula. N'eo ket n'ez a ket mui gant... Attends, hop, hop. Un draig, klevet e vez mat e foñs, ya? Ya, mont a ra? Bon. Bon, en ur c'hortoz, ret eo lavarout ez eus 80% a zo hindouist hag war-dro 10% boudist. Hag ya, petra eo an diforc'h? Hindouism a zo tost deus Brahma, doue, ur seurt doueed o deus, hag penaos meur a hini a teu war-lerc'h, Brahma, Shiva, Vishnu hag all hag all, hag e-giz ma vez lavaret e galleg des avatars, peogwir cheñch a reont doare bezañ. Hag penaos krouiñ a reont e klasket 'm eus ar ger en enkorfaduret. Cheñch pa vezont marv e teuont da vezañ unan bennak all. Hag me lennet 'm eus un dra spontus evit kaout ar peoc'h hag ar baradoz, ur vaouez eo ret dezhi dont da vezañ ur gwaz a-raok mont d'ar baradoz. Setu memestra un tammig mizogyne ar relijion aze. Hag an diforc'h bras a zo etre les hindouistes hag les bouddhistes eo kudenn penaos les castes. Stag int an hindouist deus an dra-se hag penaos les bouddhistes nann. Ne fell ket ne reont ket ne reont ket van deus les castes. Met penaos ar re all hag an dra-se zo un dra diaes-kenañ. Daoust hag eo bet penaos tennet kuit deus gant ar Stad, memes gant ar Parlamant n'eus ket pell zo, met an dud a chom stag ouzh an dra-se. Hag difennet un den deus ur c'hast ne c'hell ket dimeziñ gant un den deus ur c'hast all. Bez' ez eus seizh rummad tud kwa. Da gentañ ar re zuel tout eo ar veleien. Goude-se peus ar re zesket kwa, pe penaos an avokaded tro-se hag ar c'helennerien. Goude-se peus ar peizanted ya. Goude-se peus an artizaned hag penaos al labourerien goude-se. Hag ar re gwashañ tout eo tout ar re zo labourat war-dro penaos kroc'hen an anevaled eo. Ar re zo en traoñ tout. Hag goude-se ez int tout droaz eus ar rez ket droad da douch anezho quoi. Ar re zo paour quoi. Hag justement giz ma la Janine, Bouddha n'eus ket un dra memestra zo kriz a-walc'h quoi. Setu n'eus bet c'hoant cheñch penn da vat. War gwell eo goude-se. Kendalc'h a ran Amañ ma kerez ni eo unan d'an avezhioù kentañ on aet on aet da welet un espèce overn d'ar noz war gorre hindouism kwa setu eno war.